Maiteípa, maiteípa ryke'ykuéra mba'éichapa jajotopa joaitemi hína, mba'éichapa ñane ko'ẽ, péina Yahweh omombóma ñande ape ári kuarahy rendy ojopéva hína. Mba'éichapa maymáva penemomaiteíva Roed Emilio Vázquez kóa ko ñane programa ha'éva hína Ka'ay ha Tora. Mba'éichapa ryke'y? Radio Guasa rupive ñaime avei Facebook-pe, ñaime avei YouTube-pe. Che parte mañaína. Mateko ofalta nde mañasẽ télepe, techambyrýpe. Ndapehechaséi la che rova upe. No péicha ndajeheja upépe ña ña ñamondoropaitéta. Mba'éiko ryke'y, mba'éiko jahechaína, mba'éiko jaikomi. Ñaneresãimbántema hína. Más 595 985 162 975. Pembouséramo pende pedido'i, pejerureséramo ñembo'e'ikuéra, umía oración, pende remikotevẽmi rehe jamoĩmbaitéta Ñandejára jaguepópe ita'ýra Yahshua rupive. Ha upéva pe númerope peñekomunika, oiméramo perekóva un este perukasemi la pende jopoimi pene ofrendami avei. Upéva pe númerope pe ñañemongetapaitéta rike. Oĩetéma rike, ñande aguyje avei, ñande angirũ oiméva siempre ha'e ojapi yvytupepóre Facebook-pe hína avei Ka'ay ha Tora. Sergio David, aguyje ndéve g̃uarã ryke'y jáguema tata nde rovasa mba'ete porã. Ahecha oĩ la inúmero de teléfono ha este oiméramo oĩ oikotevẽva pe video de orekopaite ha'e, video ha audio orekopaite ahí. Katu pejevure chupe hína oĩmbaite hína inúmero upépe pe video pehechako pehechata hína congregación Betel he'i. Ha'e icongregación hína, táva San Lorenzo-pe ha'e oĩ. Oĩetéma ryke'y. Este, jaha hína hese Gálatas jehaipyre. Apóstol Pablo ohaíkuri carta a los Gálatas. Ha ichupekuéra ha ñaiméma hína ko'ág̃a mba'e edición-pe jaikéta. 30 digo jahupytyse va'ekue, javandeapaitéma ko'ág̃a. Jaikéma edición número 44. Héẽ. Héẽ, ahí más causa va'e. Mira, edición número 44 de Ka'ay ha Torá. Gloria a Yahweh. Oĩetéma, este, jaikéta upéicharamo jaestudia hag̃ua, moõiko ja 17-pe japyta ra'e, capítulo 17-pe, eh, perdón, versículo 17-pe, eh. Gálatas capítulo 2, versículo 17-pe japyta kuri, eh, moõpa jaikéta ko'ág̃a péicha? 18-pe, bueno, oĩetéma. Mba'éiko jatopáta hína upépe ryke'ykuéra he'i upépe umi mba'e che ambyaipáma akue he'i la apóstol, apóstol Pablo. Umi mba'e che amopu'ã jeýramo, aitypáma, ambyaipáma kuri, amopopáma kuri, ha umíva che amopu'ã jeýrõ, ajagarrapa jeýrõ, amopu'ãmba jeýrõ. Che ningo oikóta chehegui peteĩ rebelde violador de la ley he'i. Ea, desobediente, transgresor he'i. Jahechami España ñe'ẽpe. Porque si las cosas que destruí, la misma vuelvo a edificar, transgresor me hago. ¿Transgresor de qué? ¿De qué? Mba'e la otransgredía ha'e, upéicha la ha'e la he'íva ápe, la ley aja. Entonces, lo mitã ápe he'i hecháva. Hechápa ha'e la, la ley de Moisés omboyke omombopaitéma hague. Ha entonces ta naisentidomo'ãingo, la ha'e omombopáma okurĩta mba'ére he'íta me hago transgresor. Mba'éiko upéva lo mitã. Na, a veces ko aja ñande ja jaipuru ne pe termino'i okomeni'ía ñandéve, pero ndaña ndajaanalizapáingo la ñane término. Mba'éichata la ha'e he'írõ amombopáma kuri, ajapipáma kuri he'i, ha la che amopu'ã jeýrõ, héẽ, ha ajapo jeýrõ upéva che avioláta la ley he'íngo ha'e. Entonces ko nde'íri la ley de Moisés avei. Mba'éicha pio la ha'e, la ha'e oiméramo añete péva he'i no, ápe he'i ñande apóstol Pablo la ley ndovalevéimaha. Entonces ta mba'ére, moõ ñamoingéta pe palabra transgresor o moõ ñamoingéta pe palabra este violador, eh, eh, rebelde he'i, ajerrevela ikóntrape he'i. Moõiko ñamoingéta upéva upéicha? Mm. Eh, eh, nakumpliriha. He'ise guaraníme, nakumpliriha. Eh. Ha mba'e la nokumplíri haguéicha he'i. La ley de Moisés ko he'i. Pero ápe ko mba'e entonces ha'e la omombopa hague ápe. Eh. Mba'e ári ñañemongeta hína ha'e ryke'y amoite ja eh, Capítulo 2, versículo 16, eh, mba'e ra'e obra de la, exactamente, obra de la ley. Eh, mba'e la obra de la ley, peĩ hetaiterei costumbre, laya ha mba'e ojejapo chugui ley ha mandamiento ha oñemotenondeve umíva ha ojejapo ha oñembotakykue la ley pura, la ley de Moisés, la mandamiento de Yahweh. Ha entonces Pablo he'i, no, umíva che la amombopáma va'ekue he'i, umíva che ahejapáma he'i la obra de la ley umíva he'i. Eh. Péro la umi ajarra jeýrõ amopu'ã ha apractica jeýrõ che atransgredíta la léi he'i. La léi de Moisés he'i. Apeka jeýta vove che he'i. Epilla oĩna. Eh, aha, eñasẽvo chupe chiu. Eh, péa iko mba'e hasy, esa hína. Eh, entonces, ñamañami, este, mba'e mba'égui la Pablo odestrui va'ekue aja. Topytáke ñande ñane akãkotýpe hína loĩna. Ha'e ndodestruíri la léi de Moisés, upéva mavave ndikatúi odestruíri ke. He'i, la práctica de la obra de la ley rabínica, obra de, de los fariseos, la obra de la ley ngo ha'e la omombopa gueteri ke. Porque ha'e la omopu'ãmba jeýrõ upévagui ha opractica jeýrõ upéva omondoropa jeýta, oviolapa jeýta la ley pura-gui, eh, ley de Moisés. Ha upévango oĩ jatopáta hína amo Gálatas 3:10-pe hína, upépe ñañemongeta porãta upévare hína. Upépe oĩ los dos ley oñondive hína. Eh, ha uno eviolárõ, eh, mba'éicha tiko la uno ejapórõ, pe obra de la ley ejapórõ he'i Gálatas 3:10-pe, nde la obra de, la obra de la ley rejapóramo, la ley de Moisés nekondena he'i upépe. Eh, upéva niko. Eh, ha upéi mba'e he'i 19, Aty ipya'evétama japilláma. Porque che ningo upe léi rupi avei amano upe léipe g̃uarã he'i. Ikatu hag̃uáicha che aikoveve Yahweh Ñandejárape g̃uarã he'i. Emañami ñande, ñande España ñe'ẽve Biblia israelita-pe mba'épa he'i. Este, eh, porque mediante la ley he muerto desde el punto de vista de la ley a fin de vivir para Elohim. Porque mediante la ley he muerto desde el punto de vista de la ley. Ha upépe, upéva lo mitã la ontende vai, ahecha, ha'e omanóma la ley-pe g̃uarã he'i. Eh, ha ya ndovalevéima la ley, ndaha'éi igual la he'íva. Eh, resulta ser que upe ley, la ha'e he'ise upépe hína, upe ley de Moisés, Yahweh ome'ẽ va'ekue ñande, upéva ningo, upévango odestrui upe odesobedesévape chupe. Eh, porque ha'e la ijobjetivo, pe la, la objetivo de la ley, ñande jaikuaarã mba'earãpa ovale la ley. Ha ha'éngo la ijobjetivo, este, ña, ñanemboguata santidad-pe, ikatu hag̃uáicha javivi, este, Yahweh-pe g̃uarã. Yahweh-pe g̃uarã javivi arã ha'e. Entonces la ley ohechaka ñande mba'éichapa, mba'épa la iporã jajapo arã, mba'éapa jajapo arã ikatu hag̃uáicha jaiko teko jekopytýpe Yahweh ndive. Ha quiere decir que el apóstol Pablo odefini que la única manera ñande javivi hag̃ua santidad-pe Yahweh-pe g̃uarã hína ha'e ani hag̃ua jatransgredi la ley, tio. Primera de Juan 3:4-pe oĩ upéva. Upépe Primera de Juan 3:4-pe he'i ñandéve que entero ovioláva la ley upéva opeka, oñemomombyry Ñandejára Yahweh-gui. Ha la oĩva en pecado está destituido de la gloria de Yahweh, he'ingo Romano capítulo 3-pe aja. Entonces, la mba'e arã ovale ñande la ley, la ley ndaha'éi oúva ñande, la ley rupi ñande ndajahupytymo'ãi salvación. Nde la léinte rekumplichéramo ndejesalvamo'ãi he'i, sino la ley ou ohechaka nde mba'éapa la pecado, ikatu hag̃uáicha eguata en santidad Ñandejára Yahweh ndi'éi hag̃ua jekopytýpe. Romanos 7:7-pe mba'e jatopa? Romanos capítulo 7, versículo 7-pe he'i ñande, este, Mba'e ñande ja'éta ko'ág̃a? Upe léi piko ha'e angaipa, pekádo? Nahániri. Péro chéngo ndaikuaáikuri pe tekovai angaipa ndaikuaáikuri, katu ko'ág̃a aikuaa mediante upe léi he'i. Pórke ndaikuaamo'ãingo kuri mba'épa he'ise la codicia, ani rekodisia, ani nemba'epota ndaha'éi nemba'e, ani rejearrase pe ndaha'éi nemba'e. La léi nachembo'éi rire upéva upe mba'e he'i. Nde'íri rire che la léi ani ekodisia, mba'éicha che aikuaáta mba'épa la codicia. Mba'e la he'i el apóstol Pablo ápe? Que la léi ovale. La léi ndaha'éi pecado he'i. Ha lo mitã he'i, nde, nde ekumplírõ la léi eĩ en pecado oĩ bajo maldición, moõiko oime upéva. Ápe la ha'e he'íva, Qué diremos pues, la ley es pecado? Nahániko he'i. Héẽ, Péro chéngo aikuaa la che pekádo mediánte ko léi, he'i. Pórke mba'éichata che aikuaáta kuri la che pekádo la mandamiéntope nde'íri rire che ani ekodisia? Mba'éicha che aikuaáta upéva, he'i. Ha upearãngo ryke'y ovale ñande la, la mandamiénto ha la léi. Eh, ha ñande ñamañára upévare. Ha ñande jakumplírõ hína pe mandamiénto ha upe léi, ñande ñanderekopotĩ hína pórke ndajapekái, péro nañakumplíri vove ñande rekove ky'a pórke javiola, Primera de Juan 3:4. Eh, ha Hebreo pe tio mba'e he'i, 12:14-pe, Sin santidad nadie verá a Yahweh he'i. Ha mba'éicha ñande jaguatã la santidad-pe, ñamañána mba'épa he'i ñande la léi jajapo hag̃ua. Ha upéva jakumpli. Ha jajerovia Yahshua HaMashiach-re, ikatu hag̃uáicha ñaime justificado delante del Padre. Héẽ, naimíre. Ndaha'éiko pyla ehendúnte pe. Mañana Romano capítulo 2 versículo 13-pe, No son los oidores solamente de la ley, de la ley Moisés he'i, nde'íri obra de la ley, de la ley de Moisés, los que serán justificados delante del Padre, sino los hacedores. Héẽ, ha'íne. Ha ñande jajapova'erã upéva. Ha ñamaña Yahshua HaMashiach-re, ha jarovia pe isacrificio, ha jarovia ke ha'e Yahshua HaMashiach-ha, Ñandejára ra'yha, ha ke ha'e omano hague ha orresusita hague ha oĩha hína Itúandi ha ou jeytaha hína, ha jajapóramo la léi oñemandáva ñande, la léi de Moisés oĩva vigente ñane g̃uarã ko'ã tiémpope, ñande paraguayoháicha. Entonces he'i, ñande ñaĩ justificado delante del Padre. Ha entonces la léi nañandedestruimo'ãi, porque ha'e odestruiségui la héntepe, ha'e odestrui la desobediéntepe, he'i. Upévango la he'i hína el apóstol Pablo-pe 2.19-pe. Ha'e veces noñentendéi, porque yo por la ley soy muerto para la ley. Mba'ére por la ley soy muerto? Porque che ha violado la ley, la ley oĩ che condena. Aja, entonces hendy. Cada vez que nde epeka, la ley ndejuka hína, con su condenación, aja. Ha upévango la Yahshua ou va'ekue oelimina kuri pe omanórõ guare, aja. Ha'éngo ou kuri oelimina ha omoĩ pe he'íva ku lo mitã pe pe madérore, pe yvyráre, pe ojeklavahápe hína pe algunos he'i ojekrucifika he'i. Mba'e ha'e la ocrucifikágui upépe? La condenación de la ley, ndaha'éi la ley. La condenación de la ley. Mba'éa la condenación de la ley? Nde epeka ha oĩ ndeti condenación. Hendy nendie, hína ehóma tata rendýpe nde rykúta upépe. Ha oguereko icastigo, hetaitei castigo oreko upéva. Pero sin embargo he'i Yahshua omano guare kurusúre, ja'e chupe upéicha pentende hag̃ua. Porque upéva otro tema, ikurusúepa tepa póstere reínte ra'e. Pero bueno, ja'e jamoĩcho ñantende hag̃ua. Yahshua kuri omano guare he'i ojeklava pe kurusúre, ja'e chupe péicha. Mba'e la ojeklava va'ekue ndaha'éi la ley de Moisés, o sino la condenación, la nde, nde eviola la ley, ereko la nde pecado, ha la nde pecado ogueru nde condenación. Bueno, upéa, nde ko'ág̃a ikatu eñarrepenti jey, ha upéva pe condenación ko'ág̃a ojeklausuráma, Yahshua ovenséma chupe pe kurusúpe, mediante isacrificio. Mediante Yahshua omano, nde ko'ág̃a ikatu ejevure perdón, ha ekumpli porã la ley eviola va'ekue, porque ndéko epeka kuri, mba'e he'ise pecado? Eviola kuri la ley. Ha la ley oĩ ndejuka, nekondena. Pero la ley sigue vigente. Nde la ne condenación nde la ojeborra, pero nde ko'ág̃a ekumpli'ã la ley, porque nde upéicha aiképy la Nuevo Testamento-pe, Nuevo Mandamiento-pe. Este, perdón, Nueva Alianza-pe. Echa, heta ojehe'apáma che ave. Mba'éicha ñande jaike la Nuevo Pacto-pe, Nueva Alianza he'ingo alguno. Nuevo Pacto-pe mba'éicha nde jaike arã? Con la ley en el corazón, Jeremías 31, 31, 33 y Hebreo 8, 10. Ndaipóri otra forma nde repertenece hag̃ua. Ha'e haguéicha ko kueheve ha cierto he'i chéve peteĩ, aheka legalmente he'i, ajavy ra'e. Che aimo'ã kuri oĩ otro pacto ra'e la gentil-pe g̃uarã, pero sí o sí okumplíva pues la gentil oikuaa chugui Israel, opilla sapy'a aja. Entonces ndaipóri oĩ ko rike'y. Héẽ, heta kuri odiskuti, péro amo últimope otopáma la ndaipóriha la ótro mandamiénto, ótra léi he'ihápe, ótra, ótra profesía he'ihápe. Buéno, la gentil oñekonvertíva guive oikéta la nuévo páktope ha éste nokumplimo'ãi ni peteĩ léi ndaipóri. Todo lo que van a entrar en el, en, en la promesa del nuevo pacto, vamos a entrar con la ley escrita en nuestro corazón y tenemos que cumplir. Y cada vez que no cumplimos, desobedecemos la ley, entonces estamos en pecado. Ha la ley ipu'aka ñanderehe ñaime iguýpe, opyrũ ñanderehe, estamos bajo la maldición de la ley. Mba'e la maldición de la ley? Toda la consecuencia orekóva hína la castigo ñandéve g̃uarã. Pero ñañearrepentí vove upe maldición, chau, upéva la Yahshua pe maldición, upéva ha'e la pe kurusúpe ofundi'akue, ja'e chupe upéicha, ñontende hag̃ua hína pe. Aipuru hague kurusu ág̃a ani lo mitã chemondo jeýma amoite China kupe oto. Che ko hendy upe oto aja. Ha etéma, este, mba'éiko ápe ajapo ti anotación, cada vez que peco, la ley me mata con su condenación. Pero cada vez que yo me arrepiento y recibo perdón por el sacrificio del Mashiach, yo ya estoy muerto para la ley y la condenación de la ley, por ser justificado y vivificado en el momento de ser perdonado por el Padre, a través de la sangre del Mesías Yahoshua. Péa la che anotación. Mba'e la ha'eséa ko'ápe? Guaraníme añeha'ãta ajapo ñande jetu'u'i oĩva hína. Cada vez que che añearrepentí ha arrecibi perdón por el sacrificio del Mashiach, che ja amanóma la léipe g̃uarã. Ha'e ja ndaipu'aka'éva che. Ha'e primero che juka kuri porque che apeka ja. Pero upéi che añearrepentí che ama amano chugui. Ha ja ho'u gua'u leguéve la léi che kóntrape, la icastigo ja ndovalevéima gui ja. Ha upépe che he'i este aĩma justificado ha vivificado en el momento de ser perdonado. Yahweh che perdonado por el sacrificio de Yahushua che pepete amano pe léi la icondénape g̃uarã, ja ndaipu'akavéima che rehe pe léi. Oĩetéma, upéva la he'ise hína apóstol Pablo upéicha ramo upépe pe 2:19. Sí, ha ja aclarávo jaha ombe katu porã ojojupe hína péva. Ndaha'éi oiko la ifacilpa hína péva. Ha upéi 20-pe he'i, Chéngo Yahshua HaMashiach-ndi aĩma kuri clavado he'i. Aĩma kuri crucificado he'i. Ótrope he'i, fui clavado en el madero he'i. Ha upéva la otro tema jey hína upéva aja. Ñañantende hag̃uaichamíne péva. Ha ndaha'evéima che, la aikovéva. Yahshua HaMashiach ningo oikove che pype. Ma'ẽmína. Ha ko'ág̃a guive che ajapóva ko che rete umanoháicha rupi, yvypóraicha. Che la ajapóva ha la aikovevéva hína, ha'éma hína pe jeroviapýpe Ñandejára Ra'y Yahshua-re. Ápe he'i, mba'e he'i? Ñandejára Ra'y he'i. Nde'íri Yahshua-re ha'eha Yahweh hína. Japilláma upéva aja. Jesús es Jehová kuéra hína upéva ñandaha'eiete hína, jajavy raka'e aja. No, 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 no. Ápe ha'e he'i otra cosa he'i. Oĩetéma. Ha ha'éko oñentrega che rehehápe pórke ha'ékuri che rayhueterei he'i. Upéva isencilloitei. Con más justa razón upéicha pe condenación de la ley ndaikatumo'ãi oreko poder ñane kóntrape, pues ñande ja ja transgredírõ guare peteĩ mandamiento ñañearrepenti aja. Ha pe Pablo he'i ñande, ñande ñañemañáramo aĩ pe Pablo he'íare, ñande ikatu jajehecha upépe aĩ. Pe Pablo situacionetépe ñande hína, con el Mashiach fui ejecutado en el madero y no es el viejo Pablo y su egoísmo el que vive ahora, sino que el que ahora vive con Pablo es el Mesías y lo que hay en su vida en este cuerpo carnal es lo proveído por el Mashiach. Ma'éna hína, upéva ñande hína. Ko'ág̃a ñande ñatragredi kuri la ley, ha entonces javiola la ley, ñaime bajo condenación de la ley. Ñaime bajo maldición. Pues ñañearrepentí vove la ley ndaipu'akavéima ñanderehe la imaldición reheve, ñaĩ justificado delante del Padre, he'i. Ha ko'ág̃a Yahshua la oikovéva ñande pype, ha ndaha'evéima ñande jajaposéa ndéma jajapóta umi malo pensamiento ñande oñantojaháicha ndéma ñane akãre carretilla-icha, no. Ko'ág̃a Yahshuaitéma oiko ñande pype ñande jaikuaa upéva aja. Ha upéva ñane transforma, porque ñande la ñande jerovia jareko hese, jareko peteĩ fe pyahu, jerovia pyahu oñemoĩ ha ñacentrada hína Yahshua ha Mashiach ha'e hína Yahweh ra'ýre, porque ha'e jaikuaa porãitei ha'e ñande rayhu ha oñentregaha ñande rehehápe. Entonces ñande upéva ko'ápe pe jerovia ko'ág̃a ñande la javivía hína, creyendo en Yahoshua ha Mashiach, cumpliendo los mandamientos de Yahweh. Justificado delante del Padre porque hemos transgredido la ley, ko'ág̃a por el sacrificio de Yahoshua HaMashiach. Ha último versículo. Ha mbykýta ko te día hína ra'e, mba'éna. Che ningo namboykéi pe jopói ijojaha'ỹva namereséiva Yahweh ome'ẽ'akue chéve. Porque che que pe léi apracticátarõ ha upévarente che ajesalvasérõ, entonces omano rei la Yahshua HaMashiach he'i. Ha ápe péa lo mitã oipuru, eleéna he'i Gálatas 2:21 he'i, ehecháma la los diez mandamientos ejapo reítamaha he'i, porque nde nde mave oĩngo nde'íri nde ndéko ejesalváta solamente ecumplírõ la léi. No, ha'e upéva la apóstol Pablo he'íva. No, nadie se salva, mi querido amigo, por cumplir la ley y dejar de lado a Yahshua HaMashiach. Mba'e ha umi hermano judío-kuéra la iproblema? Ha'ekuéra oreko la iléi, la obra de la ley, ha oreko la ley de Moisés, pero ha'ekuéra ndoroviái Yahoshua HaMashiach-pe. Héẽ. Ndovaléi jey chupekuéra porque ha'ekuéra nomañái la sacrificio-re. Oikóvo ti sacrificio ti tuguy ñeñuhẽngo oiko gui ti sufrimiento ijojaha'ỹva ko yvy ape ári, ni peteĩ kuimba'e ndohasái va'ekue upeichagua, omano ha oikove jeýngo ha'e kuri. Bueno, ha upéva naimo'irũ la nde léi de Moisés reve ko'ág̃a otoka nde reve, upépe si oĩta justificado delante del Padre. Upéva si. Ha upévagui la jahóta hekamína, va naanotái, péro oúnema chéve che akãme ikatu ajaserta hína. Apocalipsis este 14 ko hína, 14, 12. Ko'ápe oĩ hína umi santo mba'éichapa ipaciencia he'i. Umi ojapóva ha oñengatúva pe mandamiento Ñandejára Yahweh mba'éva ha ojeroviáva Yahshua HaMashiach-re. Maimi, maimi, maimi hína, maimi hína, héẽ, he'íva ku la mitã la javaípe opilla, ma'ẽ, he'i oĩ chupe. Mba'e he'i? Aquí está la paciencia de los santos, los que guardan los mandamientos de Dios, he'i Reina Valera-pe, y la fe de Yahshua HaMashiach. Ha, mba'e ipotave upépe. Nde eñengatúva la mandamiento de Elohim Yahweh, ha ejerovia Yahshua HaMashiach-re. Ha upépe oĩta justificado delante del Padre. Pablo, la Pablo he'íva hína ymaiteíma lo oĩta nontende. Romanos 2, 13-pe. Eh, japo la mandamiento ejejustificáta, pero ejero, ápe he'i nde ejeroviána la Yahoshua-re ahí, ha ecumpli la mandamiento he'i nde. Omanóivo la mandamiento-kuéra, nahániri, ndaha'éi upéva pe 2.21-pe he'íva. Ha'e he'i, Che ndadesechái la gracia de Yahweh, eh, la favor inmerecido que eh, Yahweh ome'ẽ chéve. Ahora, ñande ñantende arã en qué se basa el favor inmerecido. Mm. Mba'éicha la favor, mba'éicha la palabra gracia. Eh, no, estamos bajo la gracia, no estamos bajo la ley. Che, che amigo mío, nde oime, claro que sí está bajo la ley. Cuando vos pecás está bajo la ley, no vaya a querer mentir. Eh, no, yo no estoy bajo la ley, estoy bajo la gracia. Bajo la ley estás cuando vos me cometés pecado. Primera de Juan 3:4. Cuando vos violás un mandamiento, eh, vos estás en pecado, violación de la ley. Eĩ ley poguýpe reime che, ani nde japuséti. Eni puruguaipa la ne término. Ahora, ¿en qué se basa el favor inmerecido? Mba'e he'ise la favor inmerecido? Mba'e he'ise la, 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 bueno, la, la, la gracia he'ise favor inmerecido. Eh. Che arrecibi peteĩ favor inmerecido, che arrecibi peteĩ, eh, peteĩ salvación namereséi he'i. Pero mba'éta ijapo ejesalva hag̃ua? Ja che omano mande la nde pecadore, pero nde mba'e ejapo va'erã? Eh? Eh, mba'e, mba'e, mba'e la oikóva upépe? Ja. Ha'e piko omanóntema ha, bueno, nde ejesalváma upévare. No. ¿Eh? El perdón que otorgó Yahweh por haber transgredido la ley. Upéva hína, ñatendéke pues. Pépe ñañepyrũta hína ñantende hag̃ua mba'éicha la gracia. Yahweh ome'ẽ ndetí perdón. Primero oĩ upéva la palabra gracia he'ise. Nde nemereséi pe perdón kuri. Eh, lo oĩta omaña la eh, vida eterna ndéma. No, la primero nde ohupyty hag̃ua la vida eterna nde ohupytýva perdón, amigo. Upéva he'ise la gracia hína. Ndépa nemereséi kuriva. Eh, nde ejapo ejavypaite kuri, eviolapaite la ley umía kuri. Ekomete pecado. Eh, pero ko'ág̃a oñeme'ẽ nde ti favor no merecido. Eñeperdona la nde pecado. Porque nde transgredi la ley. Eh, ha upéva he'ise pecado, primera de Juan 3:4. Eh. He'i, habiéndonos redimido, pero para no ir a condenación, otorgándonos inocencia, upéva he'ise justificación. Nde erresivi peteĩ perdón eviola haguére la ley, eh, ha nde redimi, nde rescata upe condenación de pecado. Por culpa de tu pecado vos estabas condenado a irte al suplicio, al fuego, a la condenación allá. Ha entonces, no, Oiko peteĩ perdón, porque alguien omano nde rehehápe. Nde nemereséi kuri upéva. Alguien oñuhẽ kuri huguy heta osufri ha omano ha opaga la precio pono nde reho upépe, peteĩ rescate. Upéva he'ise, hubo un, un, una, hubo, hubo un, un rescate. Yahweh eh, re, te redimió por, a través de su hijo, por el sacrificio de su hijo. Eh, y Yahshua te redimió por su sacrificio. Entonces, opaga nde rehe peteĩ precio. Pono eho pe condenación-pe. Eh, ha pépe ome'ẽ ndéve peteĩ inocencia, upéva he'ise la justificación por el sacrificio de su hijo único. Habiendo así, eh, eh, habiendo así también, mediante este sacrificio, proveernos de su Santo Espíritu para poder volver a cumplir los mandamientos que hemos violado para convertirnos en pecadores. Eh, ha'ete óga. Eh, mba'e la he'ise ave, mba'e la ha'ese hague la che explicación castellano-pe gua'úngo escribína, pues ha'ejeýta nde guaraníme ha'éta nde. Entonces, he'i, nde reime justificado porque ko'ág̃a ne eñearrepenti eviola haguére la ley, porque oiko peteĩ sacrificio, ha upe sacrificio-pe tuvy opaga nde rehe la precio pono eho la condenación-pe. Eh. Ha pórke nde reviolávo guare ko'ã léi kuri eime en pekádo. Péro ita'ýra omano nderehe, opaga nderehe la présio, ha ndelivera, ha nde eime justifikádo. Ehupyty pe perdón. Mba'e he'ise entónse la palávra grásia? He'ise teĩ favor imerecido. Mba'e la nde favor imerecido? Eñeperdona etragredi haguére la léi. Ha oñeme'ẽ nde la Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha ko'ág̃a rekumpli la léi. Ezequiel 36, 27. Ha upépe nde reñeinklui pe Espíritu Santo rekove rekumpli hag̃ua la léi, nde upépe aja, upépe nde ndejáma dentro de la promesa del nuevo pacto. Mba'éa la promesa del nuevo pacto? Jeremías 31, 31, 33, Hebreo 8, 10. Y pondré mi ley en vuestro corazón y será mi pueblo y yo seré para ellos su Elohim. Allá. Porque che ndaikatúi apretende ha'e, bueno, yo soy salvo solamente por cumplir la ley, sin llevar en cuenta esa gracia. Entonces en vano murió Yahshua HaMashiach. Pablo upéva directamente he'i umi judiokuérape he'i, umi obra de la ley nte opracticase ahando, no, no, Yahshua ti profeta reínte he'i, no, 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 no. Ndovaléi nde la nde obra de la ley nte recumplírõ, térã recumpli porãtarõ la ley de Moisés, pero la repekátarõ, rejavýtarõ hína alguna parte pe ley de Moisés, ha ndéngo mba'éicha ko'ág̃a rejukáta la ovecha'i umía si ko'ág̃a la templo umía ndaiporivéima, mba'éicha recibíta perdón hína? Héẽ, ko'ág̃a ndeikotevẽ Yahshua-re hína, ikatu hag̃uáicha ehupyty la justificación, pero ha'e ejeroviárã pe isacrificio-re. Héẽ, ha upéva la he'íva ñande hína vy'ai Apocalipsis 14, 12-pe. Aquí está la paciencia de los santos, los que guardan los mandamientos de Dios y la fe de Yahshua. La fe de Yahshua. ¿En qué se centraba la fe de Yahshua? En los mandamientos del Padre. Mi palabra no son mis palabras. Mi doctrina no es mía, sino del que me envió. He'i. Ha mba'e la idoctrina? Mba'e la ombo'e akue ha'e joven oporandu akue chupe mba'e ajaporã ajesalva hag̃ua? Mba'e ombo'e chupe ra'e? Los diez mandamientos allá. Mba'e ombo'e ha Chatãme mba'e he'i kuri, mba'e he'i chupe che adorárõ mba'e, mba'e osita chupe, la Torá, los mandamientos allá. Todo eso se traba en los mandamientos. Así es. Iporã upéicharamo, maimína hína hesakã porãitéma iko ñandéve ko'ág̃a upéicha upéva. Ndaha'éi ra'e la ápe he'i lo mitã ontende vaíva. Bueno, ko'ág̃a he'i ápe he'i ñande Gálatas 2:21-pe ñande ja ndajarekoiha injusticia, ndajajesalvamo'ãiha jakumpli. No, no. Ha'e he'i nde solamente nde rekumpliséro la, la ley de Moisés, o solamente oñekumplisérõ la, la obra de la ley. Eleérõ amo tove, amo versículo 16, 17, pe capítulo 2. No, nde upéicha ndehupytymo'ãi la salvación. Eñatendéke, porque oĩ peteĩ sacrificio, oĩti favor, teĩ gracia. Yahshua ou omano nderehe, upa nderovia avei ha ekumpli la mandamientokuéra, porque nde anga nde eroviárõ la mandamiento-re ha ejeroviárõ la Yahshua HaMashiach-re ha eviola vove la mandamiento, nde ejeruréta perdón hína por su sacrificio, ha upépe nde jajeýta. Upéva la he'i haguépe hína. Oĩetévo ryke'y maimína pya'etéiko ñag̃uahẽtava. Péva anga jaikéta ko'águi capítulo 3-pe. Mba'érepa ipya'evéma ñandéve ko'ág̃a hína péva? Pórke jahesakãma ñandéve. Japillapáma jahávo ja avatirã'íchama jajykýi jahávo hína alguno término. Péicha jaipya'evéma ñandéve. Ko ñande ka'aymícha. Mba'etekóma hína lo mitã og̃uahẽma ñande la mensaje jantendépa hína. Hesakãma ñandéve ko guaraníme hína tepa este al fin y al cabo he'i va'ekue el apóstol Pablo ndaideprovéchoi jeýta hína la ajapóvango peje'ã che. Pe che renói pya'eterei pe che nantendéi mba'evete pastor la erese akue. Ikatúi ojapo jey otro audio ekorrehi ñande. Avy'aitereíta che upéicha. La iñimportante py ñantende. Ko'ág̃a jahag̃uahẽma hína hu'ãme entonces ñande programa ha ñamog̃uahẽ hu'ãme ahí capítulo 2 de Gálatas, ñaime 2:21-pe. Jaikéta hína ág̃a upe riréma otra edición-pe. Este capítulo 3-pema ñañepyrũta hína. Edición 43-pe ñaime ko'ág̃a. Así es que jajotopáta upéicha vokoieténtema ñane programa ha'e ave hína péa Ka'ay ha Torá maymáva oñe'ẽva peẽme pene angirũ Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Jajotopa peve, Shalom, Shalom.